Napa amalnya nang banyak tadi tatahan belum diterima Allah, Allah mahadang itu dahulu nah. Dan sampainya bakti lawan kedua orang tuanya hanyar kena amannya sudah kada bapak masuk surga juga cuma tadi. Makanya kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ketika sidin sudah tuntung mau urus umat hanyar sidin masuk surga. Hendak istirahat jaka bahasa kita nih mau urusi umat saling banyak kan umat Rasulullah ini diurus nah. Dan lalu ketika sidin sudah masuk surga hendak istirahat paribasanya tuh hanyar hendak duduk Nabi kita di surga tuh tiba-tiba kisahnya Nabi kita masih mendengar lagi tariakan di dalam neraka. Dan itu kehebatan pendengaran Rasulullah tuh sidin di surga yang paling tinggi. Lalu ada suara di neraka yang di bawah ya tuh sidin mendengar aja pinandu itu suara umatku. Maka segera sidin keluar dari surga tadi didatangi sidin pulang ke pintu neraka dilihat sidin dasar bujur sekalinya ada tersisa lagi saikung umat sidin. Lalu ditakunakan oleh Rasulullah lawan malaikat kenapa tuh umatku itu napa dosanya maka tapajal saikung lagi di dalam neraka. Napa jawaban malaikat ini seseorang nang durhaka kepada kedua orang tuanya. Nah ini kayaknya di antara nang pandudian untuk umat Rasulullah dibangkitkan dari dalam api neraka adalah nang durhaka kepada kedua orang tua. Nah, maka naik pulang Nabi kita sujud di bawah arasnya Allah Ta'ala. Napa? Memohon syafaat. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Kada boleh memberi syafaat kecuali dapat izin dari Allah. Nah, jadi minta izin. Ada apa wahai Muhammad? Irfa' ra'sak. Angkat kepala engkau. Sal tu'ta. Minta nih saya akan diberi. Maka berbuat Rasulullah ujar Nabi ya Allah ada saikung lagi umat ulun di dalam neraka. Ulun minta izin untuk memberi syafaat. Kenapa jawaban Allah? Kada. Ikam kada kawa memberi syafaat kepada orang itu kecuali orang tuanya mengampuni dosa durhakanya tadi. Dan lawan siapa orang itu durhakanya? Lawan abahnya kah? Lawan mamanya kah? Lawan keduanya kah? Ternyata durhakanya lawan mamanya. Dan imbah dipariksa, imbah diteliti boleh jadi abahnya sudah mati terdahulu walhasil lawan mamanya lah hidup, mamanya lah nang maharaguinya. Tahu-tahu ketika sudah kawin ini misal bener Jepang wallahu alam pada tahu kasusnya tah. Sekalinya kesayangan lawan bini mama disia-sia akan ini misal. Sampai mama diusir. Wallahu alam pada tahu bang kisah persisnya tah. Walhasil ujar Allah Ta'ala ikam kadaku beri izin untuk memberi syafaat kecuali mamanya mengampuni sudah lawan orang itu. Lalu Nabi kita mencari di mana mamanya. Mamanya sudah masuk surga karena berataan orang sudah masuk surga nang masuk neraka sudah dikeluarkan sudah dapat syafaat ini nang tersisa. Dicari oleh Nabi di seluruh surga sampai akhirnya bertemuan dengan mamanya itu. Maka dipadahkan oleh Nabi ibu bujurkah pian beisian anak ngarannya si anu ujarana anak itu anak durhaka di mana kayaknya ini ujar Rasulullah sekarang inya di dalam neraka lagi dan tersisa inyalah lagi daripada umat ulun nang masih ada di dalam neraka dan ulun belum dapat izin daripada Allah untuk memberi syafaat kecuali pian mengampuni seluruh dosanya. Napa jawaban ibu itu? Kada biarakan inya di dalam neraka karena talalu-lalu bahari inya menyakiti hatiku. Biarakan Rasulullah ayat yang istirahat. Maka buliklah Rasulullah ke surga sidin pulang. Lalu Nabi hendak istirahat. Mendengar pulang tariakan orang itu bakia lawan Rasulullah wahai Rasulullah siapa lagi nang kau manulungi ulun namun kadapian. Sampai hatilah Nabi kita kada sampai hati Rasulullah nang bil mu'minina raufur rahim. Rasulullah nang wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Pamarasnya Nabi kita luar biasa. Sujud pulang Nabi kita di bawah arsy ya Allah mohon beri dispensasi ini ulun memberi syafaat mamanya kada hukum. Kada ujar Allah Ta'ala ikam aja sudah memadahkan ridallah bi ridal walidain. Masa kita rubah peraturannya? Urus lagi situ lawan mamanya, amannya mamanya hakon langsung kok iberi izin.
Maka dipaksa pulang, Nabi mendatangi, diurus Nabi sekalinya napa nang diurus nang kedua kali tatap karas mamanya. Biar Rasulullah bangali-ngalih mau urus ya, biarakannya sudah, inya sudah tahu aja bahari masalah wajib bakti itu gimana dasar jahat dipadahi sudah aja tahu aja dah. Kan dasarinya lebih memilih nang lain tadi dasarinya kada hendak bakti, biarakan. Maka bebuliklah, tapi kayak itulah berulang kali Nabi bebulang-bulik kada purun terus diulang sampai akhirnya di dalam satu titik Nabi kita kada ada jalan lain lagi nih kecuali ujar Nabi kayak itu aja nah. Pian buek ulun bawa ke pinggir neraka. Kita melihat anak pian nah, supaya pian puas. Akhirnya dibawalah oleh Rasulullah orang itu ke pinggir neraka, lalu minta buka akan hijab, lalu tak buka, lalu melihatlah ibu itu keadaan anaknya nang disiksa dengan sehabis-habis siksa. Nang kaya inikah sakitnya siksaan orang nang durhaka kepada orang tuanya. Sampai akhirnya kayak apapun nangaran ibu kasih ibu sepanjang jalan. Masih ada sisa-sisa kasih sayang itu tetap. Pada saat itu kada tahan lagi mamanya melihat, wahai Rasulullah, lah kasih keluarkan anak ulun ampuni sudah seluruh kesalahan. Pada saat itu langsung ujar Allah, keluarkan wahai Muhammad, ikam sudah dapat izin untuk memberi syafaat. Maka dikeluarkanlah oleh malaikat, dibasuh di 7 laut, hanyar bebulik kayak asal pulang. Hanyar dimasukkan ke dalam surga. Ini kisah bayangan tuh kayak apa beratnya orang durhaka lawan orang tua, terutama lawan ibu. Kada diterima Allah tadi sampai Nabi nang mau urus padahal ini paling tinggi derajat di sisi Allah. Kada dapat izin untuk memberi syafaat kecuali mamanya tadi. Ma izinakan ma ampuni wabil walidaini ihsana. Jadi nang pertama kita dahulu supaya bakti kita kepada kedua orang tua. Kemudian yang kedua supaya anak-anak kita didik supaya bakti kepada kedua orang tuanya, yaitu kepada kita. Bukan karena kita hendak dibaiki, karena kita sayang lawan anak kita. Termasuk guru-guru di sekolahan itu selain daripada mengajarkan anak-anak supaya taat kepada Allah, itu ajarkanlah nang kedua supaya bakti kepada kedua orang tua. Jadi pelajaran kita hari ini, pelajaran kita minggu nang lalu, nang sudah tak. Nah itu diulang-ulang tuh, diingat-ingat. Nyaka diingat lagi, buka lagi YouTube-nya, rekamannya. Supaya ini jadi perhatian kita, gasan didik anak-anak kita, didik generasi kita untuk menjadi generasi yang berbakti. Nyamannya sudah berbakti, orang tua senang lawan anak, insya Allah Allah ridho tadi. Napaam nyaman, segala-galanya nyaman. Permasalahan kita di sini nih, ketika gawian menyakit hati aja lawan orang tua, iya nang buntuk sabarataan jalan tak tutup. Maka wah ini saling banyak kan manusia orang tua nang sakit hati, nang stres, amun menangis sudahnya ibu-ibu nang menangis gara-gara anak kada kalau dipisahkan lagi. Bilang saban buhan rumah sudah wehene kuitan menangis gara-gara anak. Bahkan nang sampai anak-anak wani melawan kuitan. Bahkan ada sudah satu titik wah ini kuitan kada wani lagi lawan anak. Aku kada wani menagur aja tuh lawan anak kada wani. Dihinggurnya aja seorang bocah. Kada wani lawan kuitan lawan anak kayak itu tak. Zaman dunia terbalik ngarannya sudah wehene. Ada tuh nang kakak itu tuh saling banyak kan nang kakak itu tuh nang kuitan kadang bahkan apa aja pintaannya terpaksa menurutakan. Siapa nang salah yo asal usulnya kan maka kada dididik bakti kan kasih itu asal usulnya tak nyaku kada bisa juga mendidik dia ya. Makanya kisah-kisah nang tadahulu tak ya, banyak benar permasalahan kita nih nang belum siap jadi laki sudah bebini, belum siap jadi abah sudah beranak. Nya kada ada sakulahannya ini. Sakulahan jadi suami nang baik itu di mana ada sakulahannya. Makanya ulun di pondoknya lah lawan kekawanan di pondok nah didiklah jo ulun anak-anak kita nah kayak apa supaya belajar jadi pemimpin karena jadi suami nang baik, jadi abah nang baik lajari. Karena di pondok inilah kawa kita beulah kurikulum seorang, namun di sekolahan lainnya sudah ada kurikulumnya, kali kita hendak mana nambahi pulang
Amun nang ini kita seorang bulah kurikulum kepemimpinan rumah tangga marana. Dan supaya kenenya kawa ini mulai nang tadi di rumah tangga aja sudah kepalanya nang bine nang maatur, nang laki sudah tunduk lo nang ini takutan benar kayak apa anak maatur, pahabisannya beberapa anak tadi lawan anak takutan juga pulang berbahaya benar kayaknya karena memang ada pelajaran. Padahal pelajarannya di dalam Islam lengkap ada aja sudah pelajarannya. Kayak apa seharusnya seorang ayah, kayak apa seharusnya seorang ibu, kayak apa seorang suami, seorang istri, lengkap aja. Cuma kita kada belajar, bilanya hendak kawin, ayo. Apalagi zamannya bila sudah cinta sama cinta, bungkus aja. Nang kayak itu kaidahnya. Iya nang kacau jadinya. Jadi betundaan lah kita perbaiki kerusakan-kerusakan, kekurangan-kekurangan ini kita bujurakan. Kaina insya Allah bilanya masuk pondok, di pondok putra dilajari kayak apa suami nang baik seharusnya jadi kepala rumah tangga nang ujar Allah Ta'ala. Napa ujar Allah Ta'ala? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu seharusnya menjadi pemimpin terhadap istrinya. Nah itu maksudnya tuh. Lalu kayak apa memimpin nang bujur? Itu insya Allah dilajarakan di pondok-pondok pesantren putra. Nah lalu di pondok pesantren putri dilajarakan juga kayak apa jadi ibu RT. Nah apalagi ulun RT aja kada rumah tangga maksudnya tuh kada nang rukun tetangga kada. Jadi pian berataan ini ibu RT ya kalau lah atau minimal calon ibu RT. Nah, maksudnya ibu rumah tangga. Kayak apa nang baik, kayak apa nang bujur menurut tuntunan Islam. Nang disebut pahabesarnya napa yo an-nisa imadul bilad ya. Perempuan itu akan menjadi tihang daripada negara ini. Namun sudah bujur negara kita itu kuat. Al-ummu madrasatul ula ya kalau lah menjadi sekolah pertama bagi anak-anaknya. Nah ini ada kayaknya insyaallah tuh ada pelajaran. Menyekawan kayaknya betundaan karena dilajarakan maka luar biasa.